cola. Esta es la purpurina para decorar. Este es el colorante y este es el polvo para lavar la ropa con agua. Y ahora empezamos echando la cola. Me está doliendo echar la cola. Ahora vamos a echar el jabón. Esto es demasiado frío. Esto está bien. Yo primero voy a empezar a remover así. Eso. Esta vez, Ahora vamos a echar el colorante. Ay, madre. Ya, me he pasado. Bueno, ahora ya está empezando a coger color. Ahora vamos a echar este jabón. Ay, pero que llega mal, ¿no? Ya está cogiendo. Anda. Mira. Quiero tocarlo. Ay, no. Vamos a cogerlo. Ay, pesa. Ay, qué textura. Está muy blando, qué bonito. Me encanta. Este slime. Hay que quitarle todo el líquido. Está empezando a salir. Ay, madre. Ya está saliendo. Se me ha pegado. Pero da igual. Porque se quita. Con lo líquido que está. El líquido me lo quita todo. Y venga. El ruido que hace. Se me escapó. Ay, hacerlo rápido para que se quede todo. Se encendía la tele. ¿Por qué te caes? Tienes que estar enjaulado en mis manos. Y esto es lo que queda del slime. ¡Qué ruido más bonito! ¡Qué mola! Esto me encanta. No puedo parar de hacerlo. Me encanta el sonido del slime. Pero hay que seguir amasándolo para que haga más ruidos. Ahora vamos a echar un poco de purpurina. Ya me he pasado. No me gusta tanto gastar el material. No me gusta. No sé qué digo doblar. Amasar, amasar, y amasar, y amasar, y amasar, y amasar, y amasar. Ay, pero se está volviendo rosa, bueno, morado. Pero que esto suelta color, ¿no? Voy a poner también del azul. Ha vuelto rosa. Eso va a ser un poco más, a ver si se pone morado. Bueno, primero vamos a echar el azul para que se mezcle. Un poco más. Ya salió aquí. ¡Ay! Hay mucho. A ver si se va a salir. Se va haciendo más grande, me parece. Hay amigos míos que ven mi canal y quiero que vean bien este vídeo, que no se lo pierdan y que se diviertan viéndolo.
no se pega nada. Y es que hemos echado muy poco. Y casi nada de ingredientes. En la caja de descripción, aquí abajito, os dejo los ingredientes. Si queréis poner otras decoraciones, a ver, podéis ponerlo, da igual, no se va a destrozar el slime. Como yo he puesto purpurina, no se me va a destrozar. Adiós chicos, os veo en el siguiente vídeo. Mirad el slime. Es muy bonito. Tenéis que probarlo. Os divertiréis mucho. Y darle like y suscribiros. Can we be friends?